Kokti salo TR01G3779 marini khungsa Scorpio malkhung bai pherjagwi thwikha 23 umorni khoroksa Tiprasa. Bini mung Onojit Tripura. Patimungni yagulo Scorpio malkhungno soksawi rwkha amchaini lukurok. Patimung kokti salo Sabrumni Kolasora amchaio. Haino hai siniya nukya TR01G3779 marini khungsa Scorpio malkhung bai pherjagwi thwikha 23 umorni khoroksa Tiprasa. Bini mung Onjit Tripura. Kami Sabrumni Hawibari amchaio. Patimungni yagulo Scorpio malkhungno swbai sukrub khlaimani logi logi hor phwnangwi rwkha amchaini lukurok. Abo hai kheno Scorpio malkhung soksawi rwjakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police tei fire service ni adongrok. Phiyaba amchaio thangwi sogwi kheno police tei fire service ni adongrokno jolijagwi riphriknani chengkha amchaini tungphrajak lukurok. Paithago patimungno kitingwi police tei amchaini lukurokni bisingo wnglaikha daga chopa. Lahar patimungo Onjit Tripura mungwi khoroksa Tiprasa thwimani patimungno kitingwi kokti salo tungphrajak Sabrumni Kolachora amchai. Koktwmao sai mankha, kokti salo Sabrumni simi Agartala phaising phaiwi tongmani Sabrum Hawaibari amchaini Onjit Tripura mungwi khoroksa Tiprasa. Phiyaba Kolachora amchaio TR01G3779 marini khungsa Scorpio malkhung truck malkhungno overtake khlainani thangwi TR08E9181 marini Onjit Tripurani bike no thutai rwkha o Scorpio malkhung. Abo bai Scorpio malkhung tolao klai thangkha Onjit Tripura. Patimungni yagulo Onjit Tripurano khochawi sakham nogo twlang yakarwino malkhung yakarwi kharwi thangkha driver tei Scorpio malkhungo tongnai bororok. Damsa jora romwi arono klaiwi tongkha Onjit Tripura. Kebo khochawi twlangnai kwrwi bono sakham nogo. Aboni bagwi paithago Scorpio malkhung tolaono chonani nangkha Onjit Tripurani langma. Patimungni yagulo Scorpio malkhungno swbai sukrub khlaimani logi logi hor phwnangwi rwkha amchaini lukurok. Abo hai kheno Scorpio malkhung soksawi rwjakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police tei fire service ni adongrok. Phiyaba amchaio thangwi sogwi kheno police tei fire service ni adongrokno jolijagwi riphriknani chengkha amchaini tungphrajak lukurok. Paithago patimungno kitingwi police tei amchaini lukurokni bisingo wnglaikha daga chopa. Paithago Onjit Tripurani mangkwthwino Kolachora sakham nogo twlangjakha. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha South Tripura hangkorni SP tei police ni kuchuk ojamarok. Abo hai kheno amchaio thepajakkha police tei TSR bahini. Lahar patimungo Onjit Tripura mungwi khoroksa Tiprasa thwimani patimungno kitingwi kokti salo tungphrajak Sabrumni Kolachora amchai. Bureau Report, Chini Khorang.